Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Арфӕйаг уыд зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Эфиры та нӕ радон равдыст Мыггагӕй мӕ бафӕрс. Ӕцӕгӕйдӕр, дыууӕ адӕймаджы куы базонгӕ вӕййынц, уӕд ӕнӕмӕнг кӕрӕдзийы афӕрсынц, кӕмӕй дӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хӕрӕфыртӕй та? Цы дзуапп райсай, уымӕй ма дын аргъ дӕр скӕндзысты. Уӕвгӕ, канд мыггагӕй нӕ, ныхасӕн куы баззад, адӕймагыл йӕ уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ сӕмбӕлынц, фӕлӕ йӕ фӕндараст та кӕнынц йӕ зондмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы ӕмбисонд нӕ равдыстмӕ цы бар дары Лада? Комкоммӕ, Альбинӕ, зӕгъ-ма, театры куы вӕййыс, уӕд актеры уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ нӕ бамбарыс, архайд кӕцы ӕнусы цӕуы, кӕнӕ та мӕгуыр у ӕви хъӕздыг, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бамбӕрстон дын дӕ хъуыды, Лада. Фӕнды дӕ нӕ телевизормӕкӕсджытӕн нӕ абоны уазджытӕ чи сты, уый бамбарын кӕнын. О, Альбинӕ, афтӕ у. Уӕдӕ йӕ нал ӕмбӕхсӕм, абон нӕ уазджытӕ аивады кусджытӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры актрисӕ Цӕрикъаты Римӕ ӕмӕ йӕ мад паддзахадон дыгурон театры актерты уӕлӕдарӕсыл чи бакусы, уый, Хуадонты Нинӕ. Рима фӕрнӕйдзаг у. Стыр бузныг дын. Нина, боны мӕ дӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Ӕхсызгон мын у, абон нӕ уазӕг кӕй дӕ. Нина, мӕ фыццаг фарст дӕумӕ. Сылгоймагӕй фӕзӕгъынц бинонты фарнхӕссӕг. Цыма зӕгъдзынӕ, сылгоймаг чи у? Сылгоймагӕй ӕвӕджы бинонтӕ цӕмӕй сувӕллӕнттӕ дзӕбӕхӕй ирӕзонцӕ ӕнӕкъулумпийӕй. Сылгоймаг ӕ цард раттуй ӕ сувӕллӕнтти цӕмӕй дзӕбӕхӕй исгъомбӕл кӕна, ма етӕ ӕнӕкъулумпийӕй ирӕзонцӕ, ахурадӕ райсонцӕ, ма царди бацӕуонцӕ дзӕбӕхӕй, хе уобӕл фӕййархайуй. Ӕма дӕм куд кӕсы, царды цавӕр ахуырад у ахсджиагдӕр, уӕлдӕр ахуырад ӕви цӕмӕй хӕдзары куыстытӕ зона, царды архайд зона? Ӕвӕджи сӕ дууӕ дӕр гъӕунцӕ. Уой туххӕн ӕма айдагъ ахурбӕл ку фӕууа ма ку нӕ зона хӕдзари кӕци гъуддӕгтӕй, уони, уӕд ӕвӕджи рӕстмӕ мӕ нӕ кӕсуй е. Гъӕуама Сувӕллӕнттӕ ку ирӕзонцӕ, уӕд син сӕ ниййергутӕ амонунцӕ ма сӕ раст надбӕл аразунцӕ, цӕмӕй царди медӕгӕ куд ӕй гъуддаг, уой лӕдӕронцӕ, уотӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дзырд сылгоймаг ды фыццаджыдӕр цавӕр хъуыдыимӕ сбадтис, кӕнӕ ӕмбарынадимӕ? Бухсунджийнадӕ, ездондзийнадӕ ӕма ӕгъдаугин. Зӕгъӕм, дӕхи царды та ӕппӕты стырдӕр нысаниуӕгыл цы нымайыс? Ездондзийнадӕ. Мӕнӕ мӕ мадӕй мӕмӕ байзадӕй. Ес, ӕвӕджи, ӕнхӕст уой кудфӕнди уотӕ, уотӕ нӕ дӕн, ӕвӕджи, фал кӕми гъӕуй, уоми сабур мачи сдзорӕ. Ды фӕлмӕн мад уыдтӕ ӕви домаг, карз, уӕддӕр бирӕтӕм афтӕ фӕкӕсы сывӕллонимӕ карз, цас карздӕр уой, уыйас растдӕр хъомылад уыдзӕн, зӕгъгӕ. Нӕ, нӕ адтӕн карз ба. Нӕ адтӕн карз. Гьенур дӕр беретӕ фӕццӕунцӕ, атӕ цӕмӕннӕ бакодтай, уотӕ цӕмӕннӕ бакодтай. Мӕн бон ба нӕй уотӕ, карзун нӕй. Ӕз ӕнӕуой дӕр гӕдзӕгӕнаг адӕймаг дӕн. Ма фӕххезун кӕд хезунтӕй ба эди кӕна, зӕгъгӕ, ма ӕхуӕдӕг ку нӕ балӕдӕруй, уӕд ин ӕй балӕдӕрун кӕнун, што раст нӕ ӕй мӕнӕтӕгӕнгӕ адтӕй, зӕгъгӕ. Афтӕ вӕййы сылгоймаг цавӕрдӕр тыхсты рӕстӕг йӕ пырх йӕ сывӕллӕттыл акалы. Ӕмӕ та куыд зонӕм, хӕсты фӕстӕ цы зын азтӕ уыди, уӕд райгуырди, нӕ? Зӕгъ-ма мын, сымах куыд хъомыл кодта фылдӕр, фӕлмӕн ныхасӕй ӕви рӕхысӕй? Фулдӕр фӕлмӕн дзубандийӕй, удта раст куд зӕгъон, ачбумайбӕл сагъӕс кодтон. Фулдӕр цума нӕ нанай хӕццӕ адтан. Ӕхсӕвӕ дӕр нанай хӕццӕ хустан. Алли изӕр дӕр нин нана фӕццӕгъдӕ, гьӕуай нур ба Хуцауӕй ракорӕн, дзӕбӕх куд онцӕ. Ма кӕрӕй-кӕронмӕ нимайун райдайдӕ хеуӕнтти. Какая философия, на? Мӕ мадӕ ба гьенур си кудӕй гъуди кӕнун, уотемӕй. Нана цума ревноват кодта. Гъо, нӕ мадӕ мамӕ дӕр некӕд исдзурдта, ма хуруссӕгтӕ нӕ янцӕгӕ. Уӕдӕ куд? Нина, официально Нина. Гъе уотӕ мамӕ берет фӕффӕрсунцӕ, дӕ мадӕ ма мамӕ куд нӕ дзорис. Е ба еурдӕги рацудӕй ма мах хуруссӕгтӕ нӕ ян, Нина, Нина. Уӕдӕ уӕ ӕппӕлгӕ та арӕх кодта? Нина? Нур дӕр нӕ, по-моему, нӕ растауй, нур дӕр цума нӕма бацудан. Нӕ, дес мӕмӕ фӕккӕсуй, сувӕллӕнтти ку фестаунцӕ, нӕ? Мах ба не рӕййафтан. Фӕндгӕ ба мӕ кодта, цӕмӕй Тынг фӕфӕнды кӕстӕрты, нӕ? Фӕнды, уӕдӕ. Герман фӕнды, нур дӕр фӕнды. Фӕлӕ йӕ ӕмбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ хорз зӕгъа искӕй цур ахӕм зынӕй. Сывӕллӕттӕй та бынтондӕр. Ой, мӕнӕ дӕ чызг фортепианойыл цы дзӕбӕх ацагъта, зӕгъгӕ, уӕд-иу загъта, уый хорзтӕ ма фӕстӕдӕр сты, разӕй сты. Уый хорздзинӕдтӕ ма разӕй сты, зӕгъгӕ, никуы нӕ раппӕлыди, никуы. Йӕ ӕхсӕнады та искуы дӕ цотӕй раппӕлыдтӕ? Раст куы зӕгъон, уӕд раст надбӕл ӕнцӕ мӕ цӕуӕт, бийнонтӕ си не се ртемӕн дӕр ма некӕд. Мӕнӕ Римӕй алкӕддӕр мин фӕиди кӕнунцӕ. Хицӕн фӕккӕнц, ӕвӕццӕгӕн. Хо, хо. Ма мин ӕй си алкӕддӕр фӕййарфӕ кӕнунцӕ. Ма фӕццӕуон Хуцауӕй арази ӕгайтима ин бантӕстӕй, зӕгъгӕ. Ӕндӕр ӕма ходӕгга некӕд. Рима, уӕдӕ дӕхӕдӕг та ныр дӕхи цотимӕ фылдӕр ӕмбалы хуызӕн дӕ ӕви домаг хистӕр? Ӕвӕццӕгӕн домаг хистӕр. Кизгӕбӕл еуӕндӕс анзи цудӕй, биччеубӕл ба дӕс анзи. Уотемӕй сӕ фӕлластан Мӕскумӕ ма мадӕ ма фидӕмӕ мондаг ӕнцӕ. Ӕма сӕ фӕффӕндуй куд сӕ растаун. Фал ӕз ба берӕ листӕг гъуддӕгтӕ зонун балетти дӕр. Ма мӕ фӕффӕндуй актерская наполненность куд уа, цӕмӕ кафе, цӕй туххӕй кафе. Ма ба еуӕй-еу хатт мин фӕццӕгъуй, мама, ба мӕ уадзӕ мӕхе ахургӕнгутӕй хуӕздӕр. Уӕдӕ хоккей дӕр тынг дӕныс. Хоккей дӕр мӕ фӕфӕндуй. Мӕ биччеу ӕндӕр хузи куд рагъаза, ӕма фӕдзуй, мама, тренерӕй хуӕздӕр зонуй, зӕгъгӕ. Фал мӕнмӕ гӕсгӕ син цума пайда ба фӕуунӕд дӕр. Минкъийдӕр ма ку адтӕй, уӕхӕн рӕстӕг си адтӕй ма булит гъудӕй багӕлдзун. Ма ин ӕй тренери хузи амонуй, ӕз ба ин зӕгъун, Назир, ку имӕ бацӕуай, уӕд цума ачирдӕмӕ ӕхсис ӕхсгӕбай ачирдӕги, иннердӕги бакӕнун, зӕгъгӕ, ма хеуотӕ ракодта, ма ин рауадӕй. Ма вот мин загъта, мама, ду куд мин, ду мин куд загътай, уотӕ бакодтон, ма мин рауадӕй, зӕгъгӕ. Кӕстӕр кизги берӕ гъуддӕгтӕбӕл нӕ ахур кӕнун, фал ӕхуӕдӕг, ӕхуӕдӕг. Ма ку рбацӕй ма, мама, пят райстон. Ну, пят райстӕй ма мӕхе меднимӕрдзон хъӕбӕр хуарз. И ба мин уотӕ зӕгъуй, мама, рамастауай, похвали меня. Да, похвали, тебе неприятно. Рамастауай. Мой та рахъури кӕнун. Рима, ды амондджын ныййарӕг кӕй дӕ, уый бӕлвырд у, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ды дӕ зындгонд актрисӕ дӕр. Дыууӕ хъуыддаджы дӕр дын тынг ӕнтыстджынӕй уайынц. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, куыд арӕхсыс дыууӕрдӕм дӕр? Щукини номбӕл училищей ку ахур кодтан, уӕд нин ахургӕнӕг радзурдта еу устур зундгонд актрисӕ цӕгӕйдӕр Вахтангови номбӕл театри. Ма, дан, еу сӕумӕ ӕрбацудӕй ма актертӕн уотӕ зӕгъуй: «Ура! Я научилась жарить яичницу», зӕгъгӕ. Уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун. Актертӕ куд нӕ ахур кодтонцӕ, актриса мӕнӕ битти хӕццӕ ку схӕлӕмулӕ уй, уӕд си нӕййес рохсдзийнадӕ, дан, нӕ хӕссӕй. Фал Иристони актрисчитӕ ба, Кавкази актрисчитӕ ба уой хецӕн кӕнуй ӕма мах битти дӕр хуарзан, уой туххӕй нӕ тоги ӕй. Сценӕбӕл ба раст зӕгъгӕй, зундгонд мин загътай ма ӕнхӕст аразинӕ дӕн. Уой туххӕй ма мӕнӕй уотӕ мӕ хуӕздӕр рольтӕ ма разӕййӕнцӕ. Удта кӕддӕр кадӕр куд ниффинста, ома мӕ хӕццӕ радзубанди кодта ма удта зӕгъгӕ, ду ӕдӕ чъеу. Дууӕ базури хӕццӕ. Еу базур дӕ бийнонтӕ, иннӕ базур ба дӕ професси. Гъо, мӕ куст. Ма исарази дӕ нӕ хӕццӕ. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Мадам, куыд кӕсы дӕхимӕ та? Хуыздӕр дын цы уайы? Ныййарӕг уӕвын дӕр уый стыр куыст у, афтӕ йӕ схонӕм. Мӕнӕ мӕ мадӕ куд загъта, мӕ сувӕллӕнттӕй ести ку рауайа хуарз адӕн, адӕни хӕццӕ хуарз ку цӕронцӕ, ку цӕронцӕ, сӕ профессити ести хуарз ку рауайа, уӕд ӕнгъезуй зӕгъун хуарз ниййарӕг дӕн. Нур ба маха Ды дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ дӕ агроном. Хъӕууонхӕдзарадон институт каст фӕдӕ ӕмӕ уыцы къабазы куыстай, нӕ? Ӕмӕ ма зӕгъ, уый дӕхи ӕвзӕрст дӕсныйад уыдис ӕви дын дӕ хистӕртӕ бацамыдтой, кӕцы фӕндагыл ацӕуай, стӕй ӕвзонг куы уыдтӕ, уӕд чи зоны дӕм ӕндӕр хъуыдытӕ уыдис ӕмӕ дӕ ӕндӕр дӕсныйад фӕндыдис равзарын? Гъенур скъола ку фӕдтӕн, уӕд фӕссагъӕс кодтан, кумӕ бацӕуӕн, зӕгъгӕ, ма дзӕхӕрай куст берӕ уарзтон. Ма хеуордӕмӕ бацудтӕн, ма фӕккустон сельхозхимий дӕр фӕккустон, семенной инспекций Ирафский райони начальник адтӕн, ма цалдӕр анзи еуми фӕккустон, ма мӕ уадзгӕ дӕр нӕ кодтонцӕ, фал горӕтмӕ ку слихтӕн, удта ниууагътон нечи куст. Ма удта аивадмӕ бахаудтӕн, ма гьенур уже берӕ ӕнзти бакосун. Ды аивадмӕ бацыдтӕ, ацӕргӕ куы уыдтӕ, уӕд. Фӕлӕ ӕвзонг куы уыдтӕ, ӕрыгон уыдтӕ, нӕ фӕндыдис бирӕты куы фӕнды актрисӕ суӕвын, цӕмӕй кинойы хъазой, театры уой. Еу фӕндӕ мӕмӕ адтӕй, гъома дохтири сон, зӕгъгӕ. Фал тӕрегъӕдгӕнӕг адтӕн ма дохтирӕй ба. Нӕ бафӕрӕзта? Нӕ, нӕ. О, дӕ, дӕ цот сӕ дӕсныйӕдтӕ куы ӕвзӕрстой, уӕвгӕ Римӕйы зонӕм, уый у зындгонд актрисӕ, ирон драмон театры актрисӕ, стӕй сывӕллӕттимӕ дӕр хорз кусы. Фӕлӕ дӕ иннӕ чызг ӕмӕ дӕ фырт, уыдон дӕр Римӕ дӕр сӕ дӕсныйад куы взӕрстой, уӕд сын ды цавӕрдӕр амонддзинад лӕвӕрдтай ӕви сӕхи куыд фӕндыд, афтӕ сӕ ауагътай? Сӕхи куыд фӕндадтӕй, уотӕ. Гъенур ма биччеу фӕцӕй сельхозинститут е дӕр агрофак. Ма удта ку слигъдан горӕтмӕ, удта МЧС-мӕ бацудӕй ма нур цалдӕр анзи косуй МЧС-и. Мӕ кизгӕ ба хъӕбӕр берӕ уарзта хуйун. Гьенур дӕр уарзуй хуйун, ма и ба хуйгутӕмӕ, ма хуйгути дӕр ракуста, ӕндӕр куститӕ дӕр хе куд ин рауайидӕ, уотӕ. Куд диссаг рауадис, дӕ фырт ацыдис, равзӕрста дӕ фӕндаг, агроном. Дӕ чызг дӕр дӕумӕ хӕстӕг рауадис. Римӕй хос хуыйны? Лиля. Лиля. Уый та хуыйӕг, ды куыд зон, афтӕмӕй хуыйынмӕ хорз арӕхсыс. О. Фӕлӕ сӕ Римӕ асайдта ӕмӕ дӕ аивадмӕ ӕрбахуыдта мӕнмӕ гӕсгӕ. О. Арӕх та сай Римӕ? Хъӕбӕр, хъӕбӕр. Мӕнӕ гьенур дӕр ма баймӕ басайдта. Гьенур дӕр ма басайдта, нӕ мин ӕй загъта, цалдӕнмӕ ӕрхъӕрттӕй игъудта, кеуӕт ма мин нечи загъта. Ахурмӕ ку цудӕй, гьеуӕд дӕр ма басайдта. Ӕмӕ уӕд ӕм куыд кӕсы, сывӕллон хивӕнд куы уа, уӕд уый хорз у? Ну, хевӕндӕ дӕр гъӕуй, цӕмӕй ӕ целмӕ бацӕуа, уомӕй гъӕуй. Енурӕй фӕндадтӕй актрисӕ исун, ма хеуотемӕй сосӕггай зӕгъун ӕнгъезуй. Ӕз ӕй зонгӕ дӕр нӕ бакодтон хеуотемӕй. Училищейы фӕстӕ Чиколайы ракуыстон, уый фӕстӕ бацыдтӕн едма Краснодарский институт культуры. Ӕмӕ йӕ райсом Краснодармӕ цӕуын сессимӕ, уӕд дын хъусын телеуынынадмӕ мӕ дзурынц Щукины номыл училищемӕ, дам, студийы ӕмбырд кӕнынц. Мӕ мӕхицӕн мӕрзын, мӕрзын, мӕ зӕгъын, цӕмондджын сты уыдон. Ссыдыстӕм ме фсымӕр Аланимӕ, Мӕ поездмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, афтӕмӕй цыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй афтӕ загъд уыд, нӕ? Ӕмӕ ир зӕгъын куы бауаиккам, мӕнӕ сумкӕтимӕ ахъуыды кӕны. Нӕ сумкӕтимӕ балӕууыдыстӕм ирон театрмӕ кӕсын мӕ фыццаг тур. Ӕмӕ тагъд-тагъдӕй уым та бирӕ фӕсивӕд. Мӕ зӕгъын, билет мӕм зӕгъын ис. Билет дӕр мемӕ уыди. Мӕ зӕгъын, мӕнӕ ма бакӕсут, отправление в 15 цасдӕр уыди, мӕ зӕгъын, рӕстӕг мын нӕй, мӕ мамӕ зӕгъын, рауадзут уӕ разӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй рацыдтӕн сценӕмӕ, мӕ дын кӕсын, ӕмӕ телеуынынады кӕй федтон, ахӕм адӕмтӕ. Мӕ зӕгъын, фӕстӕмӕ ацӕуон. Нӕ, зӕгъын, нал ацӕудзынӕн. Фӕстӕмӕ фӕндаг дзы нал и. О, фӕстӕмӕ, зӕгъын, нал ацӕудзынӕн. Афтӕмӕй, афтӕмӕй. Ды зӕгъыс, де фсымӕрӕн загътай, уыимӕ ацыдтӕ. Дӕ мадӕн та? Мӕ мадӕй, мӕ мадӕй нӕ зыдта. Аланӕн зӕгъын, Алан, мамӕйӕн зӕгъын, мацы зӕгъ. Науӕд уым ахаудзӕни. Ӕмӕ цӕмӕ сусӕг кодтай бирӕ хабӕрттӕ дӕ мадӕй? Уымӕн ӕмӕ гьер мӕ мадӕн куы загътаин Мӕскуымӕ цӕуын, зӕгъгӕ, уӕд дзыппыгъдауӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бауӕндыдаин, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтон, хца нӕм афтӕ нӕй, цӕмӕй мӕ нӕ Мӕскуымӕ ӕрвитой. Стӕй уӕд мӕ кармӕ гӕсгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ер мӕ хистӕр хо раджы ӕрцыд чындзы, нудӕс азы йыл куы цыд, уӕд. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр иу ер хъӕумӕ куы рцӕуы чызг училищейы ахуырады фӕстӕ, уӕд ын куыд фӕзӕгъынц, ер та чындзы ацу, нӕ? Ӕмӕ пълан хъуамӕ сыххӕст кодтаин. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтон. Фӕлӕ гӕнӕн нал уыди, Темыраты Дауыт дӕр ӕрвыста адӕймаджы, мадам, уӕ чызг Мӕскуымӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ ма ауадзут. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн дыгурон театр нӕм ис, ӕмӕ уым кусдзӕн, йӕ ахуыр дӕр ӕй скӕндзысты, ахуырад дӕр ын ратдзыстӕм, ӕмӕ йӕ ма ауадзут. Ӕмӕ сын мӕ мад афтӕ, уый, дам, мах чызг нӕу, мах чызг, дам, Краснодары ахуыр кӕны. Е зӕгъун, мах кизгӕ зӕгъун, ами нӕй Краснодари е зӕгъун, эдими. Мӕнӕ ку цӕуа, удта ин зӕгъун, зӕгъдзӕн ма бӕрӕг уодзӕй. Ра иди кодта ма, зӕгъгӕ, горӕтмӕ мӕ исуайун гъӕуй, чи коси горӕти, гъуддӕгтӕмӕ е. Ма уже второй тур ка адтӕй, дуккаг тур, уой дӕр уотемӕй равардта ӕнӕзонгӕй. Удта уже ӕртиккагмӕ ба гӕнӕн нӕбал адтӕй ма хатӕ-ма хатӕ эдимӕ цӕун, зӕгъгӕ. Ма раст зӕгъгӕй, ӕ фидӕ каййидӕр айвадуарзта, ӕхедӕй исбадун кӕнидӕ ма ин куд цагътайдӕ, уотӕ фӕндадтӕй. Ма ин фӕццӕгъдидӕ. Ма уотӕ. Гьенур, дам, мин мӕ фидӕ дӕр нӕ, нӕ загътайдӕ. Гьенур мин ду дӕр нӕ ма зӕгъӕ хатӕ ма хатӕ идимӕ цӕун Мӕскумӕ ахурмӕ. Куд цӕуй? Мӕнӕ уже экзаментӕ дӕр равардтон, фӕстаг экзаменмӕ ма цӕун, зӕгъгӕ. И уотемӕй ӕй базудтон, что актерский Мащукинӕмӕ бацудӕй. Афтӕ, афтӕ. Ӕмӕ ӕртыккаг тур куы сыххӕст кодтон, куы бацыдтӕн, ер список куы радтой, уӕд, уӕд нӕм ӕрдзырдтой, арфӕ уын кӕнӕм, мӕнӕ уӕ чызг бацыди, зӕгъгӕ, мӕ ага, гьер ахъуыды кӕнут, нӕ? Нӕ фыд дӕр ӕгас нал уыди, рухсаг уӕд. Гьер мын цытӕ кодтаид, фӕлӕ Фӕлӕ, фӕлӕ уым дӕр та ер ахӕм ед мад куы уыдаид, нӕ, афтӕ чи зӕгъа, карз мад куы уыдаид, уӕд загътаид нӕ ӕмӕ фӕци. Фӕлӕ уым дӕр та мын радта фӕндаг, фӕндагмӕ мын радта бар. Цард дӕргъӕй ма къулумпигонд ку нӕ цӕуа сувӕллонӕн ӕ бӕллицтӕ, уӕд е хуарз ӕй. Нур ку бакъулумпи кодтаййанӕ, уӕд ӕндӕрхузи адтайдӕ гъуддаг. Ды дӕ театры актрисӕ, фӕлӕ ма уыимӕ зарынмӕ дӕр дӕ тынг дӕсны. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕцы куыст дын у ввахсдӕр дӕ зӕрдӕйӕн? Зарӕг ныффыссын мӕ зӕрдӕмӕ куы банкъары, куы йӕ бамбарын, цӕуыл мӕ фӕнды зарын. Ер мӕ дискы куы фӕхъусын мӕ зарджытӕм, уӕд зӕгъын, ах, ӕрбафынӕй уаин, ӕр зӕгъын, ахӕм зарджытӕ куыд фыстон, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ ахӕм зарджытӕ хъуыди, ахӕм лирические зарджытӕ. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу гыццылтимӕ дӕр-иу бафӕлладтӕн ӕмӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй афтӕ мӕ хуызӕттӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы ӕмӕ уыдзӕни, Хуыцауӕн табу. Ӕмӕ уыцы лирикон зарджытӕ фыстон уыцы рӕстӕг. Стӕй ма лирикон зарджытыл мӕ бафтыдта мӕ мад. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди Валентина Толкуновамӕ. Нет, без тревог, ни сна, ни дня, Где-то жалейка плачет, Ты за любовь прости меня, Я не могу иначе. Уыцы зарӕг мын мӕ мад кодта. Мӕ пианиноимӕ дӕр цагътон, зарыдтӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы лирикон ӕздӕх мӕ мадӕй баззад. Фӕлӕ мӕ фӕфӕнды афтӕ цӕрдӕг зарджытӕ дӕр, фӕлӕ мын афтӕ нӕ фӕуайынц. Уӕддӕр сабидугӕй цы рахӕссай? Ӕвӕццӕгӕн, о. Фӕндурбӕл удта пианинобӕл музыкальный ахур кодта. Ӕма пианинойыл цӕгъдынмӕ чи сразӕнгард кодта, чи балхӕдта, уӕд уӕды рӕстӕг ӕвӕццӕгӕн пианино се ппӕт хӕдзар нӕ уыди. Еу адтӕй. Ма нӕхемӕ фӕндур адтӕй, ӕнанайӕн балхӕдта минкъий фӕндур, ма фӕндурӕй кодта. Музыкальный скъола ба нӕмӕ хӕстӕг адтӕй. Ма ӕвӕджи герезгӕнгӕй дӕр бауайидӕ зӕгъгӕ уордӕмӕ. Ма си адтӕй ахургӕнӕг Заремӕ, зӕгъгӕ, Маликъити. Ма йемӕ фӕййидта ма минутӕ дӕ кизгӕ хъӕбӕр арӕхсуй. Ма идейин ку балхӕнисӕ. Пианино. Пианино, гъо. Ма хаут хӕдзарӕ кодтан, ма, конечно, адтӕй уӕхӕн равгӕ. Ма ин уотӕ зӕгъун, нана ма зӕгъун ӕхца хинрун цӕмӕй райсон ӕзой. Ма май къулумпи кӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма удта нӕхемӕ бадзубанди кодтан ӕ фиди хӕццӕ. Ма ин кредит искодтон пианино. Загътай, пианинойыл цагътай. Уымӕй уӕлдай ма цавӕр уадынгӕрзтыл цӕгъдыс? Уымӕй уӕлдай ма фӕндыр. Уымӕн ӕмӕ мӕ фыды мад Сафара рухсаггот мӕ нана йӕхӕдӕг цагъта фӕндырыл. Стӕй чындзӕхсӕвтӕ бирӕ уарзта. Ӕмӕ йемӕ мӕ иу акодта. Фыццагдӕр фӕндыр куы фехъуыстон, Уӕд афтӕ ныджджих дӕн фӕндыр, фӕндырдзӕгъдӕгмӕ йӕ къухтӕм ӕмӕ куы рбацыдтӕн хӕдзармӕ, уӕд, уӕд ӕй бамбӕрстон, ӕнӕ фӕндырӕй мӕнӕн цард нал и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын уӕд мӕ нана балхӕдта фӕндыр. Гыццыл фӕстӕдӕр та мӕ мад пианино кредитӕй райста. Дӕхӕдӕг та Римӕ гыццыл куы уыдис, уӕд ӕй цавӕр дӕсныйады уыдтай? Ити адтӕй, рӕуӕг, рӕуӕг сувӕллон адтӕй. Ма актрисӕ исуодзӕй, зӕгъгӕ, уойӕнгъӕл, конечно, нӕ адтӕн. Фал музыкӕбӕл ке иди кодта, е ба уже бӕрӕг адтӕй. Бонсауизӕрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ку мӕ фадат ку удаид, мӕ рӕстӕг куы амыдтаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, аивӕдты скъолайы бадтаин. О, афтӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй ма дзы ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдис, кӕцытӕ уыдон дӕр быхсон, ӕвӕццӕгӕн, чи калакӕй нӕ зонын. Ир педагогикӕ у диссаджы професси у. Уыдон куыд мын бауарзын кодтой фӕндыр дӕр, стӕй зарын дӕр, хор, хоровое пение, стӕй пианинойыл дӕр Зарима Харитоновна Маликъити. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ дыккаг мад, зӕгъгӕ, афтӕ бирӕ уарзтон. Де взонг азты ӕрымысыдтӕ, Риммӕ, зӕгъ-ма, уыцы рӕстӕг цӕмӕ бӕллыдтӕ? Цы уыд дӕ бӕллиц? Мӕ музыкӕ йеддӕмӕ мӕхи ер кӕдӕм базыдтаин. Ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕ тӕригъӕдгӕнӕг кӕй дӕн, уымӕ гӕсгӕ дохтыр, дохтыры професси дӕр, ӕвӕццӕгӕн, у педиатрия, сывӕллӕтты дохтыр. Фӕлӕ музыкӕ, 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 ӕнӕ музыкӕйы мӕ бон нӕ уыди. Мах не ппӕт дӕр, куыд фӕзӕгъынц, стӕм сабийы дугӕй. Ӕмӕ гъер афтӕ дӕ сабийы дуг куы ӕрымысай, уӕд иууыл арӕхдӕр цы рымысыс сауай дӕ цӕстытыл? Ӕхсызгондӕр дын цы вӕййы, цы цау у? Е ба е фӕууй ма нӕуӕг анз куйдӕ. Гъеуӕд нӕуӕг анзи нин ёлкӕ искӕниуонцӕ. Ма нур уотитӕ нӕбал кӕнунцӕ, фал ибӕл къанфеттӕ, печеньетӕ, ӕндӕртӕ дӕр ниййауиндзиуонцӕ. Фӕткъуй уонг, нӕ? Фӕткъутӕ, гъо, фӕткъутӕ. Алчитӕбӕл ниййауиндзионцӕ, удта нин падарӕгтӕ искӕниуонцӕ. Ма вот, конечно, уотӕ нӕ лӕдӕрдтан, нурӕй уже ӕндӕр хузи лӕдӕрӕн. Фал байархайуонцӕ, цӕмӕй берӕ чи уарзӕн, ечи гъуддӕгтӕ нӕ падаркити адтайуонцӕ. Ма уобӕл хъӕбӕр фӕччийнӕ кӕнианӕ. Дӕ ирддӕр мысинӕгтӕй еу. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цӕмӕ бӕллыс, уыдон сӕххӕст уой. Уӕвгӕ та цӕмӕ бӕллыс? Алли мадӕ дӕр ӕвӕджи уомӕ фӕббӕллуй ма ӕ фӕсте ӕ зӕнӕг дзӕбӕх куд уонцӕ, ӕнӕнез куд уонцӕ, сӕ бийнонтӕ дӕр, сӕхуӕдтӕ дӕр. Хе уомӕ фӕббӕллуй. Афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, мады арфӕтӕн стыр тых и, зӕгъгӕ. Уый цыфӕнды низӕй дӕр сдзӕбӕх кӕны, цыфӕнды фыдбылызӕй дӕр бахъахъхъӕныны. Зӕгъ-ма, ды-иу арӕхдӕр цавӕр арфӕ хъуыстай дӕ мадӕй? Фылдӕр мӕ нанайы. Мӕ нанайы. Цыма арфӕтӕ уыдысты йӕ зӕрдӕйы, фӕлӕ сӕ дзургӕ нӕ кодта. Фӕлӕ мын ахӕм посылкӕтӕ-иу рарвыста Мӕскуы. Уый дӕр уарзондзинад. Ермак куы нӕ уарзтаид, нӕ? Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ зӕгъ, кӕнӕ мӕ раппӕл, кӕнӕ афтӕ ӕргом зӕгъ арфӕтӕ, афтӕ, афтӕ нӕ. Хъуыддагӕй ӕвдыста, нӕ? Хъуыддагӕй. Абон дӕр фӕзӕгъы, Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Ома исты хорздзинад мӕ зӕрды куы вӕййы, уӕд фӕзӕгъы, Хуыцау зӕгъӕд, ӕндӕр мӕнӕ афтӕ зӕгъ. Гъер мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн иуӕй-иу хатт куыд зӕгъын, чтобы афтӕ дӕр дын куыд рауайа, афтӕ дӕр дын куыд рауайа. Ахӕм, ахӕм парахатдзинад ӕм нӕй ныхасы ӕгъдауӕй. Арӕх фӕзӕгъы, гъер уый та цӕмӕн хъӕуы зӕгъын? Зӕгъын ӕй цӕмӕн хъӕуы, фӕлтау ӕй бакӕ. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ма нӕ бирӕ азты дӕргъы дӕ фӕлмӕн мидбылхудтӕй рӕвдауай мах дӕр, бинонты дӕр ма дӕ мыггаджы дӕр. Ныр та рӕстӕг рхӕццӕ, нӕ иумӕйаг ныхасмӕ рахизӕм. Цом дӕ хорзӕхӕй. Фыды фарн фыртмӕ цӕуы, мады кад та чызгмӕ. Уымӕн абон ӕвдисӕн сты нӕ равдысты уазджытӕ. Уыдон та сты Хуадонты Нинӕ ӕмӕ Цӕрикъаты Риммӕ. Абон сымах дыууӕйӕ дӕр кусут театры. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ чи уӕ кӕй ӕрбакодта? Мах еу театри нӕ косӕн, Нинӕ Дигорон театри косуй, ӕз ба Ирон театри. Чи уӕ раздӕр бацыд театрмӕ, уӕд та афтӕ? Ӕз ӕвӕджыны. Ӕз Ирон театри кустон, еу дууӕ анзи ракустон, уотемӕй ба Нинӕ Дигорон театрмӕ бацудӕй костюмерӕй, еу рӕстӕг хуйгӕ дӕр кодта. Ӕнцондӕр кӕм вӕййы, театры мидӕг ӕви цӕхӕрадоны архайгӕйӕ? Нуртӕккӕ раст куд зӕгъон, уӕд цӕхӕрадони ӕз нечибал косун, мӕ киндзӕ косуй. Рассадӕ дӕр искӕнуй ӕхуӕдӕг, алчидӕр ма е хӕдзари фӕууй, ӕз ӕ кусти фӕуун ма. Нинӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Риммӕ дӕуӕй цавӕр дӕнцӕг райста? Фулдӕр хӕдзари гъуддӕгтӕ райста мӕнӕй. Удта раст куд зӕгъон, уӕд ӕз дӕр айватмӕ хӕстӕггомау адтӕн, ку молодой ку адтӕн, уӕд кафгӕ дӕр кодтон, ӕной фӕндур дӕр мин мӕ фидӕ 8 мартъимӕ балхӕдта, ма фӕндурӕй дӕр цагътон, фал раздӕр куд адтӕй, зиан ку рцӕуидӕ хӕдзари хӕстӕгутӕбӕл, хеуӕнттӕ, уӕд не нгъизтӕй цӕгъдун дӕр, не нгъизтӕй кафун дӕр. Ма еутемӕй байзадтӕн ӕнӕ кафгӕ ма ӕнӕ цӕгъдгӕй. Ну, уарзгӕ ба кодтонцӕ, ма нур дӕр уарзун. Цы бауарзын кодтай ды гыццылӕй Римӕйӕн? Зӕгъгӕ, уотӕ ма ӕз нӕ уотӕ хъӕбӕр нӕ бауарзун кодтон, фал ӕнӕнай нӕ бауарзун кодта. Фӕндур. Фӕндур, гъо. Ды дӕхӕдӕг зарӕггӕнджытӕй кӕй уарзтай? Цавӕр зарӕг уарзтай стӕй? Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди Валентина Толкуновамӕ. Нет, без тревог, ни сна, ни дня, Где-то жалейка плачет, Ты за любовь прости меня, Я не могу иначе. Уыцы зарӕг мын мӕ мад кодта. Толкунова, Толкунова. Гервода цы нӕ фаг кодта Римӕйӕн ӕппӕты тынгдӕр йӕ сабибонты? Бирӕ чидӕртӕ вӕджы. Римӕйӕн уӕд йӕхи бафӕрсӕм, Рима, цы дын нӕ фаг кодта? Рӕзгӕ удӕн Рӕзгӕ удӕн нӕ фаг кодта фӕлмӕн дзырд мадӕй. Ома мӕнӕ дӕ раппӕла. Дӕ кизгӕ чи дзӕбӕх ӕй, пианинобӕл чи дзӕбӕх цӕуй, мӕнӕ ома ма разӕйӕн цӕ хуарзджийнӕдтӕ дзӕгӕ. Ӕма ма уӕд зӕгъ, ды хивӕнд уыдтӕ? Уӕдӕ нӕ уыдтӕн, ныр дӕр мӕхи. Хевӕндӕ дӕр гъӕуй, цӕмӕй ӕ целмӕ бацӕуа, уомӕй гъӕуй. Куыд дӕм кӕсы, Нинӕ, цӕмӕ дӕ сусӕг кодта бирӕ йӕ бирӕ къахдзӕфтӕ Рима? Ӕвӕджы тӕрсгӕ кодта, ести ку зӕгъон, ку нӕ рауадзон, зӕгъгӕ ма цалдӕнмӕ ӕртиккаг тур адтӕй, уӕдмӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтон. Дӕ кӕстӕртӕ, дӕ фырты кӕстӕртӕ, уыдон демӕ фылдӕр ӕрвитынц сӕ рӕстӕг Висамадимӕ? Мӕн хӕццӕ дӕр берӕ фӕуунцӕ, хусгӕ дӕр мӕн хӕццӕ кӕнунцӕ. Удта эдитӕни ка кӕчи гъуддаг кӕнуй, етӕ нӕбал иурстӕнцӕ. Ма зӕгъдзинан, хенур кизгӕ первый классмӕ бацудӕй, ма в основном уроктӕ еумӕ кӕнӕн кизги хӕццӕ. Уой туххӕн ӕма мади нӕ фӕййевдӕлуй, мадӕ хуӕруйнаг дӕр кӕнуй, дзӕхӕрай дӕр архайуй, алчидӕр кӕнуй ма ӕнхӕстой бӕрцӕ рӕстӕг ин нӕ фӕууй. Хонгӕ та дӕ куд кӕнынц? Куд кӕнынц? Мӕхе сувӕллӕнттӕмӕ хонунцӕ Нинӕ, мӕ внуктӕ ба Нана. Дӕ киндзӕ ба мама. О, киндзӕ ба мама. Чындз мама, фӕлӕ хицот Нина Тазаретовна. О, Тазаретовна дӕр. О, мӕ киндзӕ ба мама, хо, има мама хонуята ба Нина. Мадӕ никуы фӕндис, цӕмӕй дӕм дӕ кӕстӕртӕ мама сдзурой? Мӕ замани мин загъта ме фсинӕ. Ме фсинӕ загъта, хенур данис мамай. Урта дан гурати ка цӕруй, ма дани мамита. Хенур дуба дан цӕй мама да. Куыд дӕм кӕсы, Римӕ йӕхи хуыздӕр кӕм ссардта? Аивады ӕви бинонты хсӕн? Бинонты хсӕн дӕр аивади дӕр еумӕ бастӕнцӕ, уонӕн хецӕнгӕнӕн нӕййе. Ду ӕдӕ чъеу дууӕ базури хӕццӕ. Еу базур дӕ бийнонтӕ, иннӕ базур ба дӕ професси, мӕ куст. Актрисӕ нӕ уӕдта цавӕр дӕсныйады уыдта дӕ мад? Агроном нӕ. Дохтир ӕвӕджи нӕ. Ити адтӕй, рӕуӕг, рӕуӕг сувӕллон адтӕй. Ма актрисӕ исуодзӕй, зӕгъгӕ, уойӕнгъӕл, конечно, нӕ адтӕн. Фал музыкӕбӕл ке иди кодта, е ба уже бӕрӕг адтӕй. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды базон, ӕнгом бинонты цард цӕмӕй аразгӕ у? Ӕвӕджи хестӕртӕй. Хестӕртӕй мадӕй. Уӕдӕ ӕнгом бинонтӕн сӕ ӕвдисӕнтӕ вӕййынц арӕх хуызистытӕ. Уыцы уысм фӕййы кӕнӕ ӕхсызгон цаутимӕ баст, кӕнӕ цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтимӕ, ӕмӕ мах бацӕттӕ кодтам цалдӕр къамы. Уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ нӕ фыццаг къам. Колхоз имени Жданова. Кӕм ма ссардтат колхоз? Колхоз имени Жданова. Ацы къам ист у премьерӕйы фӕстӕ зӕххон хуыцӕуттӕ сӕвӕрдта йӕ Бекъойты Розӕ. Мемӕ хистӕр лӕппу Ӕмӕ кӕстӕр чызг, нӕ? Ӕмӕ кӕстӕр чызг, о. Лӕппу дӕр хсӕй бӕрзонд. Се хсӕн цал азы ис сывӕллӕттӕн? Се хсӕн адоны хсӕн 4 азы. Ӕнӕуи та алкӕй хсӕн азтӕ? О, азмӕ 4 мӕйы. Хистӕрты хсӕн дӕр ӕмӕ кӕстӕрты хсӕн дӕр. Иннӕ къам? Ага, та кӕсы. Мах бацархайдтам. Ай кӕцы спектакль у? Ай та хъӕздыг сылгоймаг. Спектаклӕй федтат, ӕвӕццӕгӕн, хъӕздыг сылгоймаг фӕсспектакль. Спектакль фӕстӕ цы ӕнкъарӕнтӕ вӕййы, уыдон куыддӕр Уӕдӕ цӕймӕ цӕй сабарӕн? Ер сурӕт куы раттынц, нӕ роль куы раттынц, ӕмӕ йыл кусын куы байдайы актрисӕ, уӕд ӕхсӕв нӕ фӕфынӕй кӕны. Уымӕн ӕмӕ хъуыдытӕ кӕны, хъуыдытӕ ӕмӕ ӕхсӕв нӕ бафынӕй. Хер премьерӕйы фӕстӕ дӕр ахӕм ӕнкъарӕнтӕ ӕхсӕв. Мӕнӕ куыд кӕнӕ хорз рацӕуы, кӕнӕ куыд дӕ фӕнды, афтӕ нӕ рацыд мӕнмӕ йыл цавӕр, цы ма йыл бафтауин, зӕгъгӕ, уыцы хсӕв дӕр фынӕй нӕй. Сагъӕстӕ фӕкӕны. О, тынг сагъӕстӕ. Ӕмӕ уӕлӕдарӕсыл та куы фӕхъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, консультаци, зӕгъӕм, афтӕ дӕ мадмӕ бадзурыс ӕви дӕхӕдӕг дӕр? Ома царды ӕви сценӕйы уӕддӕр дӕ мад дӕр кусы, никуы йын бауайдзӕф кӕныс, ом хуыздӕр уыдаид, кӕнӕ та ом хорз уыдис. Иу хатт мын загъта, иу хатт ирӕтты мын радтой пятницӕйы сурӕт. Уым та гом чызг рацӕуы мӕм загъта. Ей, мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр нӕ фӕцудӕй, фӕлӕ цы гӕнӕн и, уый профессиумӕ на-а, мӕ уый фӕстӕ нал ахъазтӕн. Рима, зӕгъ-ма, спектаклы фӕстӕ дын дӕ мад цавӕр ныхӕстӕ фӕзӕгъы? Фылдӕр фаугӕ фӕкӕны ӕви ппӕлгӕ? Иу хатт ма фау мӕм ӕрхаста гъеуӕд игонӕй ку рацудтӕн, уӕд. Уомӕн ӕма етӕ папуастӕ адтӕнцӕ острови, гъенур ма адтайдӕ даргъ полчиску. Удта мах профессионалон ӕхуӕдӕг ӕй зоны, профессионалон сценӕбӕл актер гъӕуама ӕхуӕдӕг ма ӕртаса чист кӕнун, фал си ес художник, ес режиссер, ма етӕ уобӕл дзуапп дӕттунцӕ. И профессионально нӕ мӕнӕ мӕнӕ фӕндуй, кенӕ грим ку скӕнунцӕ, ке куд фӕндуй. Грим дӕр инуй, гример инуй, удта режиссер инуй. Ӕма гъӕуама ду уай уони куд фӕндуй, уотӕ. Уомӕ гӕсгӕ сцени ӕгъдаубӕл Нинӕ мӕ дзурд мӕ фарста не рхауй, ма йӕхуӕдӕг зонуй. Ещё художник. Куд фӕхъазыс уымӕй та? А, куд фӕгъазун, уымӕй ба фӕццӕуй хуарз адтӕй. Гъенур Дигорон театри актерчи дӕр хеуотӕ берӕ уарзуй, хъӕбӕр берӕ сӕ уарзуй. Алкедӕр си уотӕ фестауй. Еуӕй-еу хатт ин фӕццӕгъун, Нинӕ, мӕнӕ хеуи гъазт цума ӕнхӕст на, е ба хуарз актер. Рахизӕм уӕдӕ нӕ иннӕ къаммӕ. Атӕ ба сувӕллӕнттӕ Аминӕ, Назир, Самир ӕма Астемир. Хохы кӕмдӕр улӕфыдысты. Фылдӕр кӕм уарзут улӕфын? Мӕнӕ фиагдон хӕстӕгӕй ма уордӕмӕ исуайӕн. Ай ба адтӕй уӕртӕ цъӕй кӕми рацудӕй, уоми мӕ хӕццӕ ка ахур кодта Хазби Галасти, е уоми фӕммардӕй ма мӕ фадат ку фӕууӕд фӕццӕун уоми Черцевӕммӕ. Ма ин ӕ ном ин иссерун. Детсадти. Иба садикке сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны Ам дӕ кӕстӕр чызгимӕ тынг ӕмхуызон стут. Самири хӕццӕ. Цаланжы Нина? Фонд. Цуппар. Чыфсӕрми кодтон, не сорхтан ечикъари. Нӕ уарзтон хуызӕй есун. Рима, Нина, дӕ цот уарзтой хъазын чындзытӕй? На, уӕхӕн гъӕзтитӕ ба нӕ Матеви кизгӕ ку рбацӕуидӕ, уӕд шин те постоянно театри иди кӕни театри идитӕ исаразидӕ. Ма хе уӕхӕн гъӕзтитӕй гъазтонцӕ. Читӕ сты Нина ды ма нын сӕ радзур. Уым ба еу уортӕ кӕронӕй. Рӕсугъд сылгоймаг. Ма файности хӕццӕ ма сувӕллӕнттӕ вот ма минкъий адтӕнцӕ. Ма хеуой сувӕллӕнттӕ ма Астӕуӕй та чи бады, уыцы дастсӕр? Дастсӕр мӕнӕ Рима бады. Нӕ сӕртӕ нин дастонцӕ. Бӕзгиндӕр джиккодӕбӕл дзӕгӕрацӕ. Астӕуӕй Рима мӕн гъӕбеси ба хестӕр кизгӕ Лиля. Уомӕн дӕр ӕ сӕр даст. Иннетӕ ба мӕ файности сувӕллӕнттӕ нцӕ. Авдӕймаг къласи ку адтӕн, дӕр мин мӕ сӕр Ма куд бауагътай? Бауагъ, Нӕ зон, куыд бауагътон, ӕвдӕм къласы ахуырдзауӕн йӕ сӕр ныттас. Дзыкку бӕзджындӕр рацӕуы. Нӕ сӕм фӕхӕрам дӕ. На, худ Уӕддӕр ӕй дӕ зӕрдӕмӕ хӕссыс мӕнмӕ гӕсгӕ. Рӕсугъд худ дардтон. Дарддӕр ис ма нӕм къам? Ага. Ног аз. Ай та ацы аз уыди. Сывӕллӕттӕ мӕскуыйӕгтӕ ссыдысты ӕмӕ ног азы ацы къам. Ацы къаммӕ гӕсгӕ мӕм иу фарст ис Нинӕимӕ ныхасы рӕстӕг. Куыд дӕм кӕсы, Рима, Нинӕ иууыл арӕхдӕр цы ӕрымысы йӕ ӕвзонг бонтӕй? Нӕуӕг анзи куд батумугъиана, елка куд исаразиана? Нӕуӕг анзи нин елка искӕниуонцӕ. Ма нур уотитӕ нӕбал кӕнунцӕ, фал ибӕл къанфеттӕ, печеньетӕ, ӕндӕртӕ дӕр ниййауиндзиуонцӕ. Фӕткъуй уӕнг, нӕ? Фӕткъутӕ, гъо, фӕткъутӕ. Алчитӕ ибӕл ниййауиндзиуонцӕ, удта нин падарӕгтӕ искӕниуонцӕ. Мӕнӕ дӕр ма иу Иу къам ма? Ахӕм ног аз нӕ уарзыс? Ды ӕмӕ дӕ алыварс дӕ хъӕбулы хъӕбултӕ цыма уа хуыздӕр царды мидӕг? О. Нина, цард арфӕтӕй дӕр фидауы, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныййарӕджы арфӕтӕ сты ӕппӕтӕй зынаргъдӕр кӕстӕртӕн. Мӕнӕ абон Римӕ ис дӕ фарсмӕ. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй йын раарфӕ кӕнай. Ма йын куд раарфӕ кӕнон? Арфӕгонд еунӕг Римӕ нӕй, фал еугурӕй дӕр арфӕгонд ӕнцӕ мӕ зӕнӕг. Дзӕбӕх ӕнцӕ, раст надбӕл рацудӕнцӕ. Ну, Римӕ ба айвадмӕ бацудӕй ма уой фулдӕр ӕндӕн зонунцӕ. Ма си айдагъ ӕз нӕ фӕййарфӕ кӕнун, фал беретӕ мин си фӕййарфӕ кӕнунцӕ. Хуыцау си сӕ аразы уӕд. Рима. Хуыцауӕй аразы. Тӕрсгӕ кӕны, ома гъолон уарзт. Уый раст у, хъуамӕ мад се ппӕт кӕстӕрты дӕр ихуызон уарза. Мадӕн цалдӕр стут сымах. Дӕуӕн мад иунӕг у. Ды йын цы зӕгъдзынӕ, дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы дӕ мадӕн? Мӕ мадӕн зӕгъуй, ӕнӕнездзийнадӕ. Фиццагидӕр ӕнӕнездзийнадӕ. Удта мӕмӕ гӕсгӕ мӕ хуӕрӕ дӕр, ме нсувӕр дӕр ӕ сӕр цӕй туххӕй ӕркъолӕ кӕна, уӕхӕн гъуддагӕй нечи кӕнӕн. Нур ӕригон фӕсевӕдӕн ӕнцонӕй бийнонтӕ скӕнунцӕ ма фӕххӕлеунцӕ. Мах ба кӕмидӕр бухсӕн, кӕмидӕр куддӕр, куд нӕ ахур кодта, уотӕ. Ӕма нӕ бийнонтӕй дӕр хецӕн нӕййан, фӕстӕмӕ дӕр нӕ раздагъда. Мӕхеумӕ гӕсгӕ ба мӕнӕ уотӕ зиндзийнадӕ хечи гъуддагӕй не рхастан. Махӕн ба дзӕбӕх уӕд, ӕнӕнез уӕд. Нина, мӕнӕ дын къамтӕ цал азы цӕуы ӕмӕ кӕд исту? Хечи къами ба ӕртӕ ма инсӕй анзи сельхозинститут ку фӕдтӕн каст, уӕд мӕ выпускной къарӕй. Уӕд Цӕрикъаты хӕдзармӕ нӕма бакъахдзӕф кодтай? Ӕмӕ дӕм цавӕр ныфсытӕ, цавӕр бӕллицтӕ уыдис уыцы рӕстӕг? Удта ма берӕ чидӕртӕ адтӕй. Мӕздӕгмӕ рандӕ дӕн ма Мӕздӕги кустон агрономӕй. Ма мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй мӕ куст. Хъӕбӕр мӕ фӕндадтӕй косун. Римӕйтӕн, дӕ кӕстӕртӕн сӕ фыдыл кӕм амбӕлдтӕ? Мӕздӕгмӕ дӕ ма рахӕрчидӕ? Иу хъӕуӕй стут? Еу гъӕуӕй фал кӕрӕдзей ба нӕ зудтан, просто ба ма амудтонцӕ ма хеуотемӕй хъӕбӕр хъӕбӕр ходӕг цудӕр кодтон. Фӕйдтан кӕрӕдзей удта ӕз рандӕ дӕн Мӕздӕгмӕ косунмӕ, ма мӕ фидинсувӕрӕн ба ди адтӕй киндзӕхсӕвӕрмӕ уордӕмӕ ссудтӕн. Ма мин уин ба рахабар кодтонцӕ, иннӕ иннӕ киндзӕхсӕвӕр ба дӕуӕй, зӕгъгӕ. Ма зӕгъун, кутемӕй мӕнӕй. Ма, дан, уже бафедудтайтӕ, зӕгъгӕ. Ма мӕ мадӕ ба си къӕбӕргӕнӕг адтӕй, ма имӕ бацудтӕн, ма зӕгъун, атӕ чи дзорунцӕ. Ма, дан, дӕ фидӕ, ну, цалдӕр дзурдта еу рӕстӕги. Ма, дан, дӕ фидӕ Цӕрикъатӕн барӕ равардта. Ӕ хуӕрӕ дӕр, зӕгъгӕ, Цӕрикъати бийнонтӕй ма хуарз муггаг ӕнцӕ. Ма еутемӕй Цӕрикъати хӕдзари исмедӕгтӕ. Ис ма нӕм мӕнӕ иу къам. Е ба ма хестӕр внук иссудӕй армияй, ма мӕмӕ фӕдздзурдтонцӕ, ракӕсай ӕндӕмӕ, зӕгъгӕ, етӕ дӕр мин сюрприз кодтонцӕ. Ма ӕндӕмӕ ракастӕн, ма дин мӕ внук букетти хӕццӕ мӕмӕ ӕрбахъӕрттӕй. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дӕуӕн дӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр сюрприз. Алцыдӕр дыл ӕнӕнхъӕлӕджы рцӕуы. Дыууадӕс внукки дин ку ауӕдтин сюрпризтӕ кӕндзӕнӕнцӕ мадта. Уый ӕхсызгон куыд нӕ уыдзӕни, нӕ? Ер алы бинонтӕ дӕр, алы мыггаг дӕр сӕрыстыр вӕййынц. сӕ куырыхон хистӕртӕй, сӕ зындгонд адӕмӕй. Зындгонд адӕмӕй сымахӕн уыдон чи сты уӕ мыггаджы? Нӕ муггаги махӕн ес хъӕбӕр берӕ хуарз лӕгтӕ. Уонӕй еу ӕй Цӕрикъати Назари фурт Таймураз. Муггаг бӕттуй, муггаги ести гъуддӕгтӕ, зӕгъгӕ, гьеуӕд унаффӕ кӕнуй, ма мах еумӕй сӕрустуран Таймуразӕй. Гьенур Таймурази федӕ ба Назир хундтӕй, ма еумӕ гӕсгӕ ба ӕз мӕ фуртбӕл Назир. Айвади дӕр нӕмӕ ес зундгонд адӕн е ӕй Феликс Цӕрикъати, Алан Цӕрикъати, Фатима, Альбина. Ма си сӕрустуран Рима дӕр сӕ хӕццӕ гьеуотемӕй сӕрустур ан айвади косгути муггагӕй. Ба майбӕл ӕфтаудзӕн Цӕрикъати Билар, хъӕбӕр устур адӕмон скульптор. Адӕм, адӕмон нивӕгӕнӕг скульптор. И нур мах Щукини номбӕл училищи ку ахур кодтан, уӕд нин а куститӕ нин байамониунцӕ. Он при жизни гений. Признанный гений, да, скульптор. Фал ӕй хъӕбӕр уӕздан, мӕнӕ размӕ хекара кӕна уӕхӕн нӕй. Май берӕ адӕн уомӕ гӕсгӕ нӕ зонунцӕ. Стыр бузныг уын, мах та абоны равдысты бамбӕрстам, аивад бинонты ӕнгом кӕй кӕны, уый. Мыггаг афтӕмӕй фидардӕр кӕны. Емӕ уын царды фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафтауы къухы. Стыр бузныг уын. Уӕ мыггагӕй та сӕрыстыр куыд уат.